Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu ar kessú hotá hoito mone hoór. Yar baade age Allar cúkuriya, yar baade añár báiyaindor cúkuriya. Zedún niki añár viewer ókkol asó, beggúne video re saiyóre, ar zeddúr niki loi za fore, eddúr loi zaiyóre, zare fúna fore, tare fúnaiyóre, ehsas gorí dódde yiánor mazé añí beci cúkuriya adai gorí. Aijjar mouzu óiye de Arkanor zobinot. Arkanor zobinor keén mouzu óiye de ehón? Añárattún Arkanor zobinor mazé ziín niki fiça háir, góssara tóssara ói giyé goi, ar kemor mazé endilla zaga bazagar manúic ókkol aníyore Mongdut, Busidongot, harit, endilla endilla zaga ódot mazé kessú kessú dola ói giyé goi, dola gorí félaiyé. Iín beggún Allah taala fare de. Añára Mongdu Busidongor mazé, Arkanor mazé zidún niki añárar mozolum Ruáingga koum ókkol así, honó uggúa manúic uddúa ehón accíl de éçe, ziín niki 25 Ogostor mazé giyé goi, zaigói baade ziín niki asé, iín hái no faredde endilla manúic, duk fadde endilla manúic, ekzon uddúa no accíl. Beggún Allah diyé de zeddúr asé, eddúr doiyar bútore, loiyar bútore no goijjíl. Ehón Allaye hondilla banaiyé? Ehón loiyar bútore banaiyé de, doiyar bútore no bana. Kiyólla Allaye endilla gorí firai félaiyé? Añára onora buzí faijjí ni? Arkanor bútore zedún niki e Mongdu Busidongor mazé añárar báiyain, zomidar báiyain, foicáwala báiyain, ailla sáicca báiyain ókkol zedún niki accílam, edúggunottún Arkanor ekkán sóbok no accíl, yadgiri no accíl. Honó uggúa fua militariye dóri loi giyói, gañthit dóri loi giyói, Moge dóri loi giyói, 100 lak, 200 lak, 500 lak dite gaa duk no lage. Aijja 25 Ogos óite dóri uggúa Ali Ekin hoiyóre jomat Arkanor zobinor mazé uáiccá yó gurer, tiráiccá yó gurer, fol kuñror nan, fol kuñror nan duñijjé de. Honókiya Yuhudi Nasarare zendilla gorí niki taawun goijjó, Yuhudi Nasarare zendilla gorí niki muhábbot goijjó, endilla gorí e fol jomat ibare honíkiye jomat tuáñra muhábbot goijjíla né? E muhábbot yíanor dara, yían no goró de yíanolla, aijja gorib tuáñgor beggúnore rastar bíkari, foñtor bíkari, góror bíkari, endilla gorí félaiyé. Iín hone fare de? Ekmattoro la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah fare. Ó bonda, tuáñrare di sailam, tuáñrare di sailam, tuáñra zehón duk for, tuáñra zehón Allar hañsé foriyad goijjó, ó Allah, añárare engori Mog koume, Borma koume, Yuhudi Nasaraye añárare engori zulum gorér, añárare basaibolla uggúa, ze honó uggúa insán añárar muúntu añárare basaibolla aní de, en hoilá de, tuáñrare éndilla basaibólla uggúa jomat aní dilam, jomat íbare tuáñra faiyóre kodor nógoró. Zehón kodor nógoró, tuáñrar foicá hori, don sompotti, tuáñrar mal doulot, beggúnoré aññí ódode Yuhudi Nasarare hábai félaiyum. Allaye Yuhudi Nasarare hábai félaiyé. Ehón ki óiyo? Ehón rastar bikari, góror bikari, foñtor bikari, hánar bikari. Endilla banai félaiyé. Ín kiyé fare dé? Allaye fare dé. Tuáñra zodi aziya tuáñrare zibá niki muúntu aní dil, íbar loiyóre zodi tuáñra zodi soiccé muhábbot goríyore, soiccé báfe tuáñra zodi endilla zodi goittá, aziya tuáñrar uore e mosibot yián no aitó. Ehóno aññí onorattún thaim asé dé yián dekír, ehóno thaim asé dé yián dekír, Allaye bout dhoilla bodhoilla goríyore dilore toulai, só sompotti ókkol alok gorí saá. Rizíkolla bóli hóthaiyore duk dito saá. Allaye, ze Allaye gorí fare, ze Allaye dure gorí fare, e Allaye hañsé gorí aní di fare. Onoráttu ekkán ham asé, ehón ekkán thaim asé. E thaim yíanot onorá nizoré nize giyói de zindigir mazé yían niki fohór accíl, gourob accíl, yíanoré bodolaiyóre onorá Allar rastar mazé neeli zo. Allar rastar mazé kurbani gorí félo. Tuáñrar zan, mal, tuáñrar fuain, bou fuain beggún Allar rastar mazé kurbani gorí félo. Zodi Allar rastar mazé kurbani goríle, otometik dekíba de tuáñra rizíkore farot gorí diyé, tuáñrar mal doulotoré ódode hañsé gorí aní diyé, tuáñra solibar foñtore rastare saf gorí diyé. Arkanor zobinot asó de ínoré hoóidde aññí maa boinain. Ziín niki baáre muhájer boni giyói, baáre dure dare sófor ói giyói, sétel ói giyói, baáror gune onorálla ziyán gorá foré, ziyán zorulotoré fura gorá foré, yían fura gorók. Tuáñra nizoré nize añçót boddíyoré rastat fílor mazé lami zogói ehón. Ehón thaim asé, ehón ar no mataibóu onoráre. Onoráttu nizoré nize gaar kúde zeén gorí fare óin gorí onoráttun tuaiyóre dóra foribóu jomaat ibáre. Zodi onorá zodi tuai no dórodde zodi óile, last thaim onorá matá baijjáileyó ham no óibo. Kiyá aññí ekkán ekkán zeddúr niki bafe buzí faijjí, eddúr onoráre share gorí diddi. Onorá zodi last thaimor mazé matá baijjáileyó onorár ekkán ham no óibo. Ankorib ham ói giyói, ehón zodi onorá zodi éçe bútore tákiyoré, Arkanor bútore tákiyoré, onorá hók jomaat ibáre tuwódde zodi óile, onorá aró muúntu beci beci kamiyabi ói faribá de yían dahá zadde. Giyói de giyói, don sompotti, doulot, duan fat, zaga zobin, goru sóol, beggún giyói añárattún. Zehón hári giyói, añára ki goijjúm? Kessú goríbar nái. Kessú goríbar no táile añárattún e hók jomaat ibár fisóttu tíaiyóre añárattú lumma diya foredde. Onoráttu kessú gorá no foribóu. Onorá fisóttu tíaiyóre lumma do. Goróiya éçe bútore asé, onorá dekíba one muúntu gilé. Onorá zodi fisóttu tíaile ham hontará goríbou de, íin onorá dekíba. Onoráttu gorá no foribóu, onorá fisóttu tíaiyóre lumma do. Cámil ó, ar beci deri nái. Thaim yián zodi furai zagói, onoráre kessú no goríbou éçe. Tuwai no faibá. Tuáñra zodi matá baijjáileyó, tuáñra yót ekká zaiyóre tíai giyói faittám, en hoileyó tuáñra tíai no faribá. Yián aññí zeddúr niki alamote buzílam, buijjí, yián onoráre share gorí didde. Onorá aññí buzí de, onorá Arkanor bútore, Mondu Busidongor bútore ziín asó, iín añáttun aró beci dehór, añáttun aró beci zano de éçe bútore. Toi onorá añáttun aró beci zano de éçe bútore óile, aññí hom zani de hísabe no. Tarforó aññí zeddúr buijjí, eddúror mazé kafi incállah Ruáingga koumolla. Ar ziín niki baáre asé, iíne Arkanor zobinolla zetará niki ham goríbou, ítaralla kafi ham goríyar bútore mozbut báfe tíai giyói. Zeddúr niki acá, onorár acá accíl, acá asé, e acá foijjonto furaibóu de yían dahá giyé. Tóile yar bútore dahá giyé. Yíanolla bóli aññí onoráre e mesejcán aññí añár torfóttu dite mone hoódde, Arkanor zobinor mazé añárár maa bóinain baf báiyain ókkol, onoráre Moge kemó loi giyói deri, onoráre gór sára tór sára banaiyé deri, eddúr omma fúri uçí faribá. Ar górbari nolagibóu, Folostinor abostá só. Cílor hafororé, cílor hafor tole endila endila fuain sáin loi zindigani gorédde. Kiyólla? Nizor otónolla. Nizor otónolla. Nizor otón hoóde yían bóle thiañ diyóre kina nofá. Nizor otón hoóde yían thiañ di kina nofá. Holome luwa noza. Síyasote luwa noza. Cína lagai diyóre tuáñr lou zodi Arkanor zobinor mazé félailé, tóiyore otón hoóde yían luwa zade bóle. Te etolla hoóidde mor baazi ókkol, mor bóinain ókkol, onoráttu maiyafuaintúttu no hók asé Arkanor moidanor mazé larái goríbolla. Morotfuaintúttu no zendila hók, laráir hók, onorá maiyafuaintúttu no endila laráir hók asé. Toi oinno oinno decór mazé ótoto añárár maa bóinainde, musolmanor maiyafuainde hondilla ijjot goríyore, hondilla ijjot záfaiyore, atiyar hañdót loi, jomat bañdí, endilla laráir moidanor mazé tíyai giyói de onorá dehór. Añárár maa bóinaindóttu no éngorí tíyaibólla zorulot óiye. Éngorí tíyo, maiyafuain morotfuain, maiyafuaindór jomat maiyafuainde, morotfuaindór jomat morotfuaindóttu. Onorá tíyai zogói. Onorá tíyai gilói, incállahu taala, añára ankorib thaimor mazé añára Arkanor zobinor hókkoré hásil gorí faijjí. Faijjúm, faijjí. Ehón Ruáingga koumor ziín niki basá fuain asé, mozbut fuain asé, Ruáinggar híro ókkol asé, tará sóge dekér Arkanor zobinor hók faiya de yían. Toóu tuáñráre yían ehón dahái di nofarír. Hók faiya de yían tará sóge dekér. Hondilla goillé hondilla óiye dé, hondillattú hondilla óiye aiccé dé. Arkanor zobinor Ruáingga koumor hók loiya óigiyoi already. Azazi ek dhoilla mikká faiya óigiyoi. Toi hámaka añárár maa bóinain kessú moredde yíanot, cóhid ódde yíanot, añára naras noóiyum. Añára naras óile Allah naras óibou. Añáráttu ziín niki maa bóinain ókkol cóhid ór, nizor otónolla, decólla, nizor azadilla, íin beggún Allar dorbaror mazé hísaf ói zargói. Kiyólla ódde? Gair koumor átor mazé zulúmor cíkar ói mori zargói de kiyólla, cóhid ódde kiyólla, íin Allaye oneggúne tuli féler. Te yíanolla bóli aññí onoráre yá Arkanor zobinor kessú karguzari diyí, icára loiyóre, onorá fottí zone iínoré ehsas goríyoré onorá zaga tuáiba bóli aññí acá gorír. Ar hók jomat honnót, honnót mazé tíyaiyé dé, mozbut honnót óigiyoi dé, ítara ki gorédde, yían añára zaiyóre tuái saiyúm bóli. Añára tuáiyoré, ítararé dóri, ítarar loiyóre, zendilla niki nále mussáte ham gorá foré, endilla gorí añára ham goríbolla fottí ekzone toiyar ói zaiyum bóli acá ummed gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanot beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakí.